miklu sigur niðurstaðan í kvöld. Já. Hvernig líður með þetta? Bara mjög vel. Mjög gott að klára þetta og hérna við vissum að þetta yrði þolinmæði vinna og hérna og við vorum bara að spila vel og gott að klára þetta hérna í seinni hálfleik. Varstu svona almennt sátt með hvernig leikurinn spilaðist? Já, mér fannst við vera að gera þetta vel. Við vorum að búa til fullt af færum fyrri hálfleik og seinni hálfleik og hérna og svona heilt yfir erum við bara mjög sáttar með leikinn. Hvernig fannst þér svona slóganir spila? Þú veist, það eru alveg öflugar sko og við vissum að það eru hættulegar þegar hérna þú veist, það notuðu skyndisóknina vel og voru að gera vel í því en mér fannst því samt verjast í mjög vel og hérna taka vel á móti því og en jú, það eru fasta fyrir og voru hörku leikmennan inni en mér fannst við gera betur. Þú tekið fyrir í byrjunarliðinu í dag, hvenær fyrst að vita að þú myndir byrja? Ég bara eftir æfingu eftir síðasta leikinn. Þannig að ég hafði nokkra daga til að hugsa þetta og bara hérna, meðtaka það og undirbúið mig vel. Og hérna, já. Ertu ekki bara sátt með eigin frammistöðu? Jú, ég bara svona heilt yfir frekar sátt. Auðvitað alltaf að það gera hans betur og hérna, en svona heilt yfir bara sátt með mitt í dag. Þú eru tveir leiki búnir í okkur í undankeppninni og 6 stig. Það hlýtur að vera bara markmiðið. Já, bara virkilega góð byrjun. Bara geggja verkefni hérna núna síðustu daga og hérna markmiðið var að taka 6 stig úr þessum leikjum og það tókst, þannig að við erum alltaf mjög sáttar. Takk.